Miroir, miroir, qui es-tu? Je n'avais jamais cru aux histoires étranges, mais cette nuit-là, tout a changé. C'était après minuit, dans la salle de sport presque déserte, où la sueur et le silence remplissaient l'air. Je me suis approché du miroir, essuyant la buée d'un revers de manche, et c'est là que j'ai vu mon reflet me sourire avant même que mes lèvres n'esquissent un mouvement. Je me suis figé, le cœur battant, me persuadant que c'était juste la fatigue ou un jeu de lumière. J'ai tenté d'ignorer ce malaise, continuant mes exercices tout en jetant des coups d'œil nerveux à la glace. Chaque fois, mon reflet semblait légèrement en avance sur mes gestes, comme s'il anticipait chacun de mes mouvements. Lorsque j'ai laissé tomber ma serviette au sol, mon reflet ne s'est pas penché en même temps que moi, il s'est contenté de me regarder, son sourire s'élargissant lentement, trop lentement pour être naturel. La sensation de ne plus être seul a envahi la pièce, glaciale et oppressante. Je me suis approché du miroir, déterminé à confronter cette illusion. Au moment où je me tenais face à mon double, nos regards se sont croisés, mais ses yeux semblaient plus sombres, presque vides. Il a levé la main d'un geste saccadé, tapant silencieusement contre la surface de l'autre côté, alors que mes bras restaient immobiles, lourds et glacés. Un frisson m'a parcouru l'échine tandis que je réalisais que la buée recommençait à recouvrir la glace, sauf là où sa main touchait le verre, une empreinte parfaitement nette. Ce n'est qu'en reculant, paniqué, que j'ai compris l'horreur de la situation. Mon reflet ne me suivait plus. Il restait là, debout, son sourire figé, me fixant alors que je quittais la pièce à reculons. Je n'ai plus jamais osé regarder un miroir. Mais parfois, la nuit, je sens encore ce regard peser sur moi, comme si mon reflet attendait patiemment que je lui tourne de nouveau le dos. Pour sortir à sa place,